Шупашкарти хальхи ӳнер центрӗнче ҫулсерен иртекен кӗрхи курав уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл хӑйне евӗрлӗ пӗрремӗш хут унта портретсенчен галерея йӗркеленӗ. Чӑваш Ен сӑнӗсем ят панӑскере савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма республика Пуҫлӑхӗ хутшӑнчӗ. Вера Кузьмина, Алексей Трофимов, Владимир Нагорнов куравра сумлӑ, республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ентешӗмӗрсен портречӗсем. Вӗсене чӑваш художникӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем ӑсталанӑ. Портретсен галерейине уҫас шухӑш тахҫанах пулнӑ. Кӑҫал вара мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче тӗллеве пурнӑҫа кӗртни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, терӗ проект авторӗ, чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗн председателӗн ҫумӗ Иван Александров. Курава 900 000 тенкӗ уйӑрнӑ грант укҫипе йӗркелеме май килнӗ. Иван Васильевич хӑй те икӗ портрет сӑнарланӑ. Кашни художник тӑрӑшать хӑйне ҫывӑх ҫынна ӳкерме. Мӗншӗн тесен вӑл чунпа пырать ҫак портрет ҫумне, то есть сӑнарне курать и хӑй ӗнтӗ чӗлхине тупса ҫак портретсене сӑнарлать. Эп ӗнтӗ вот митрополит Варнавӑна ҫыртӑм. Мӗншӗн тесен вӑл мана ҫывӑх. Эпӗ хам ҫак чиркӳ енӗпе ӗҫлекен художник, росписьсем тӑвакан енпе. Эпӗ унпала темиҫе раз тӗл пулнӑ. Конечно, ман, ман валли вӑл, мӗнле калас, пысӑк ӗнтӗ пример. И вӑл чӑнах та чӑваш валли, чӑваш халӑхӗ валли, чӑваш культури валли, чӑваш духовность валли вӑл питӗ нумай тунӑ ҫын. Паллах, Чӑваш Ен сумлӑ ҫынсемпе пуян. Ҫыравҫӑсем, спортсменсем, ученӑйсем, артистсем. Вӗсене хамӑр республикӑра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Галерейӑри 20 портрет пысӑк ӗҫӗн пӗчӗк пайӗ кӑна. Куравра РСФСР халӑх художникӗн Ревель Федоровӑн ҫӗнӗ портречӗ те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннӑ. Паллӑ ентешӗмӗр чылай ҫул Чӑваш Ен художникӗсен союзне ертсе пынӑ. Хальхи чӑваш ӳнер шкулне йӗркелессине пысӑк тӳпе хывнӑ. Ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ кӑсӑкланса паллашрӗ. Портретсенче сӑнланнӑ ҫынсем пуриншӗн те тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Скульпторсене, архитекторсене тата ӳнерҫӗсене Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Куракансем те портретсемпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Питӗ хавас, питӗ мӑнаҫлӑ курав. Пирӗн ӳкерҫӗсем ҫавӑн пек паллӑ ҫынсене ӳкерни вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак ҫыннисене пирӗн историнче хӑвараҫҫӗ. Пирӗн ачисем, мӑнукӗсем ҫавсене кура каранаса илеҫҫӗ. Питӗ пысӑк ӗҫ. И ӗҫӗсем те хакӗ питӗ ҫӳллӗ, ҫӳллӗ шайра ӳкернӗ. Ҫавӑ питӗ тӗлӗнтерет. Питӗ хаваслантарать и хамӑрӑн халӑхпа мухтантарать. Вера Кузьмина та кунта пур, плетере. Вот чун-чӗререн савӑнап, мӗншӗн тесен ӑна питӗ юрататтӑмччӗ. Ҫавӑн пек ҫӳллӗ шайри артист пирӗн сахал пулнӑ вӗт-ха. Паянхи курава килсен ман чун ҫӗкленсех карӗ. Мӗншӗн тесен питӗ хитре, илемлӗ сӑнсем нумай кунта. Курав вӑхӑтӗнче акӑ, сӑмахран, кашни сӑн умӗнче чарӑна-чарӑна ҫакӑн пек калас килет. Питӗ пуян, лайӑх пирӗн художниксем. Вӗсем ӳкерттернӗ сӑнсене эпир паян питӗ хумханса пӑхатпӑр. Кӑҫалхи куравра питӗ нумай ҫамрӑк ӳнерҫӗсен картинисем пур. Пире вӑл питӗ хавхалантарать, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ӳнерҫӗсем килте лармаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен картинисене кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн хыҫала ҫаврӑнса пӑхсан пирӗн хыҫалта, пирӗн хыҫра пушӑ мар. Пирӗн хыҫран ӳнерҫӗсем, малалла утакан ҫынсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ман хавхаланса, хавхаланса тав сӑмах калас килет ҫав ҫамрӑк ӳнерҫӗсене, ҫавӑн пек тӑрӑшса, тапаланса ӗҫленӗшӗн. Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе паллаштаракан курав раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшчен ӗҫлӗ. Портрет галерейине малашне те пуянлатас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.